Чӑваш Енре контрафактлӑ промышленность продукцине йышлӑ хатӗрлессине тата сутассине палӑртман. Кун пек тӗслӗхсенчен пӑрӑнас тӗллевпе пӗрисем контрафактлӑ тӗслӗхсене сӑнасах тӑраҫҫӗ, теприсем хӑйсен продукцине тӗрлӗ паллӑсемпе палӑртаҫҫӗ е хӑйсен продукцине анлӑрах кӑтартаҫҫӗ. Кун пирки промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Контрафактлӑ продукци сарӑлни саккун енчен ӗҫлесе ҫитерейменнине кӑтартать. Ларура ҫутҫанталӑк пурлӑхне упрасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Иртнӗ 5 уйӑхра кӑна пулӑ тытакансем 400 хут саккуна пӑснӑ. Пурӗ 257 пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 7 хут ирӗксӗр вӑрман каснине ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмпе 2 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Шывпа тивӗҫтерес ыйту пухӑннисен тимлӗхӗнче пулчӗ. Халӗ вӑл ял тӑрӑхӗсен тивӗҫне кӗрет. Ял тӑрӑхӗсен администрацийӗнче вара вӗсен ӗҫне йӗркелесе пыма специалистсем те, укҫа-тенкӗ те ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак тивӗҫе район шайне куҫарма сӗнчӗҫ.